waving. Ano to eh? Tuna. Tuna fish. Ano yung nagasan niyo, ma? Open na eh. Yan, mga nagbabarbecue sila, oh. Oh, ayan, si Taki, si Janet, si Pio. Mga nagbabarbecue sila. Oh, si Sipag, di ba? Oh, ma, come here. Oh. Tama, oh. Yan, ito. Ay na, Mite. Yui. Oh, Axman. Si Sela, oh. Ayan, oh. Oh, Pio. Pogi boy. Sela. Ay, Sela. Ayun eh. Oh, another Pogi boy. Sela. And beautiful girl. And beautiful girl. Oh, okay na? Oh, ayan. Mukha ni Sela, biglang tawa siya eh. Ang dali, ako dyan. Video mo. Yan, magaling ka. Si Lola. Kapag na Lola. Account mo na, account. Oh, ang mahal kong asawa. Oh, masipag. Sipag yan. Oh. At ang mahal na asawa ni Hasmin din, masipag. Oh, yan, ang pogi boy. Oh. Oh. Ang pogi boy. Oh. Tawa na daw yung pagsabi ang pogi. O, Sela. Ah. Waving. Ay, Oh, hello, Sela. nagkakount siya ng finger. Hello, Sela. Hi. Tinitignan niya kung kompleto yung finger niya. Tignan to. Oh. Parang siya nagdadala ng kasiyahan, ah. Saan laruan mo? Gå och sätta sig ner där. Då säger jag det väl jag. Mga pawis na sila. Ayan na, oh. Umuulan po sa labas. Ayan. Pero kahit ganon, nandito kami sa loob. Oh, ang baby namin, ang tibay, oh. Sela! Oh, tropa pits. Papa. Oh, tropa pits. Pio. Oh, tropa pits. Mamma har den hos dig. Oh. Oh, ayun daw. Oh, ayun daw. Oh, shoot mo. Shoot here. Shoot. Shoot the circle. Galing, ah. Oh, ayos mo. Shoot. Tumatawa. Yay! Oh, Kuliglig na. Ano yung kuliglig? Yay! More pa. Shoot. Wag ka na lang. Oh, smile mo na, smile. Smile. Laruan. Ginawa yung laruan. Matalino nga yan, eh. Oh, yan. Gagapang siya. Sige, oh. Iyo. Oh. Oh, shoot. Shoot. Pinahirapan ka ni Ate Aina mo. Shoot na, shoot. Shoot. Opo, shoot. Nagpapakita siya sa papa niya. Opo. Gambat, eh. Gampat mo. Yay! Umapoy na. Oh, more. Umapoy na, oh.
Stamp, stamp, hooray! Can you know 2 or 3? Clap, clap, stamp, hooray! Hooray! Oh, natawa si Aina. You're happy. Oh, clap your hands now. Masaya si Clap, Aina. clap, stamp, stamp, hooray! Tawa ng tawa. Tuwa ka kay Sheila. Nagawa ka nga joke na ate. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart.